สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hawˬ jaˇ le htoˇ. Yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Hawˬ jaˇ, hawˬ jaˇ, suh la yoˬ. K'oˆ kuiˬ aˉ cawˬ le haw ve chi teˇ ceuˬ k'o k'o htoˇ. สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Aˉ meh haˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, aˉ meh haˉ chaw. Nyi ma a loˍ a g'aꞈ te k'ai k'oˆ ma aˉ meh haˉ chi le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o chaw yaˇ kaꞈ nyi ma a loˍ kaꞈ g'a g'aꞈ te piˇ a law k'oˆ ma le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. TikTok paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Laꞈ shawnˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. TikTok paˇ ve kaꞈ laꞈ shawnˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. A shu mehˆ kehˬ le naˍ. Htoˇ ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ ve mehˆ kehˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A lo k'awꞈ mawˬ daꞈ jaˇ la. Awˬ yanˇ mehˆ caˆ maˇ zuhˬ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le. Lahu Voice Thailand hpawˇ le 123 g'aˇ taˆ la awˬ lawn. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ 161 g'aˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ-oˬ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ, awˬ bon te leh hto laˇ sheˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ leh, สบาย สบาย zaꞈ naˍ le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o zaꞈ leh awˬ ha nyi chehˇ naˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ caˇ chehˇ heꞈ le naˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o laˬ-oˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la sheˍ mehˍ. Caˉ leh teˇ pawˆ tiˉ taˇ zeꞈ le, teˇ pawˆ tiˉ caˉ leh zeꞈ k'o, hk'e k'oˆ le, chu jaˇ e la ve naˉ, caˉ leh teˇ pawˆ tiˉ zeꞈ k'o le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ leh a, TikTok hpawˇ kaꞈ daꞈ leh a, daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ tcuhˉ nyi nyi laˇ mehˍ TikTok hpawˇ. Laˇ huˍ ma te a ve chi teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ mawˇ e maˇ cawˬ mehˍ. Yeunˇ hkanˍ ve peu eˬ la yoˬ mehˍ. Taˇ hto laˬ heꞈ k'oˆ piˇ maˇ na. Hk'e taw taw ve awˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Shuꞈ shaꞈ jaˇ leuˉ a. Tawˇ yaw ve maˇ na g'a daꞈ puiˉ ve lawˬ le. Maˇ na g'a daꞈ puiˉ k'o, te yaˇ laˬ-oˬ ve yoˬ le. Taˇ te laˇ heꞈ k'oˆ leh maˇ na laˇ k'o, le te yaˇ laˬ-oˬ le. Te yaˇ laˬ-oˬ, shuꞈ shaꞈ laˇ jaˇ leuˉ leh. Shuꞈ shaꞈ laˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ k'o, maˇ hpehꞈ ve le, kanˉ te maˇ laˬ le ngaˬ kaꞈ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ, TikTok paˇ-oˬ ve kaꞈ. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu g'aˇ jehˇ yaˇ le ngaˬ Laˇ huˍ po kanˉ te chehˇ ve le, shu awˬ g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Laˇ huˍ po kanˉ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ la leh, TikTok paˇ-oˬ, 10 g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ le. Hk'aˬ ma e loꞈ la kaꞈ, Liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le kaˇ daꞈ le a, teˇ tawꞈ paˇ awˬ shaˉ yaˇ daꞈ le a. Shaˉ yaˇ daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ teˇ tawꞈ paˇ awˬ tcuhˉ chehˇ a nyi laˇ ne awˬ bon te leh. Shaˉ yaˇ daꞈ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ le mawˬ daꞈ ve law k'o naˉ. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ ga laˇ sheˍ mehˍ. Facebook, haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaˇ daꞈ leh a, haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaˇ daꞈ leh a, kaˇ daꞈ leh a. Kaˇ daꞈ leh a, hk'aˬ hk'e le liꞈ kaꞈ tcuhˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ tawꞈ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ tuˬ yoˬ. Piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve teˇ tawꞈ paˇ awˬ ve kaꞈ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e le, kaˇ oˬ le naˍ po yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ muiˬ keu suhˍ shehˆ chi ngaˇ maˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ muiˬ keu suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Muiˬ keu suhˍ lehˬ le, ga laˇ g'a jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Internet hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve mehˍ le, muiˬ keu suhˍ piˇ laˇ ve law k'o. YouTube paˇ awˬ e, Lahu Voice Thailand paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ. Teˇ tawꞈ chaw, yawˇ ve awˬ hpawˇ maˇ cawˇ ve k'o, meh taˇ kuˬ k'oˆ law k'o, leuˬ hk'e jaˇ ngaˬ kaꞈ. Lahu Voice Thailand paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Super Thanks k'oˆ ve piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Super Chat, Super Chat, Super Thanks piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ, Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ a loˉ nawˬ nehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Ngaˬ tiˉ te leh le teˇ yaꞈ le le kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o te maˇ jaˇ k'o nawˬ nehˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a awˬ lawn k'oˆ ma. Taˇ diˇ laˇ mehˍ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon g'a bawˬ e ve maˇ te laˇ-oˬ le, ngaˬ teˇ g'a te ve. Pehˇ hkaˆ caˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Pehˇ hkaˆ ve, ngaˬ heh hk'aw pehˇ teˇ k'oˍ cawˬ k'oˆ ma, hkaˆ caˇ maˇ puiˉ leh le maˇ g'a hkaˆ caˇ heꞈ. Pehˇ g'uiˬ pehˇ jaˇ-oˬ hehˉ. Pehˇ g'uiˬ hkaˆ caˇ ve awˬ lawn le, pehˇ g'uiˬ hkaˆ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ a tcuhˉ hto laˇ le. G'a maˇ jaˇ law k'o hawˇ kaꞈ hawˇ a dawˇ a ve g'a ga veuˬ laˇ mehˍ. Pehˇ g'uiˬ, pehˇ g'uiˬ tehˬ tehˬ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ mehˍ le, teˇ ha เปอร์เซ็นต์. Pehˇ g'uiˬ tehˬ tehˬ ve naˉ. Suhˉ hkawꞈ nyi k'o, heh hk'awꞈ ngaˇ biˇ lehˬ pehˇ hkaˆ e te yaꞈ ve le. Dawˇ hk'aˇ tcuhˉ piˍ laˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ pehˇ hkaˆ k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Le, pehˇ hkaˆ k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve, awˬ bon te leh a tcuhˉ hto maˍ laˇ mehˍ. Maˇ suhˍ leh na chehˇ ve mehˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e g'a te ve le, pehˇ hkaˆ ve law k'o, pehˇ hkaˆ puiˉ ve chaw liꞈ a tcuhˉ bvuhꞈ taˇ laˇ. Eˬ, le Lahu Voice Thailand hpawˇ 289 g'aˇ loꞈ la taˍ ve k'oˆ leh, ได้ยินเสียงชัด ภาพก็ชัดมากเลยครับ ceˇ. Chehˇ kawꞈ naˉ mehˆ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˆ kuˬ laˇ kaꞈ le. ประพันธ์ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ ka toˆ ha piˇ laˇ ve saˍ laˇ k'o suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ awˬ peu eˬ k'oˆ ma, สีม่วง awˬ peu eˬ chi awˬ nyi ma naˬ ve สี ceˇ. Yoˬ laˇ, อกหัก ve k'oˆ laˇ สีม่วง k'o le. Mawˇ naˉ cha chehˇ muiˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ gui la hui maˇ deˇ. A yehˬ nyi teˇ tawꞈ paˇ ve 59 g'aˇ loꞈ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ shawˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ. Dawˇ hk'aˇ kaꞈ le awˬ viˉ maˍ naˍ tehˉ naˍ miˇ mawˇ naˉ cha caˬ heh le. Kaꞈ toˆ ha suhˉ ve ehˉ piˇ taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Pehˇ hkaˆ ve awˬ lawn a tcuhˉ hto maˍ laˇ le. Pehˇ hkaˆ ve hk'aˬ hk'e g'a te hkaˆ ve le. Pehˇ yuˬ caˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve le le. Hk'aˬ hk'e g'a faˍ ve le, pehˇ maˇ g'a cheꞈ tuˬ naˉ. A tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Pehˇ yuˬ caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le, pehˇ hkaˆ caˇ puiˉ ve chaw. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, law na chehˇ a ve yoˬ mehˍ ceˇ. Aˉ meh haˉ nawˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ leh nyi ma haˍ ve suh la yoˬ ceˇ. Pu htoˇ, lawˬ hkawˉ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Aˉ meh aˉ chaw nyi ma a loˍ taˇ peuˬ g'aꞈ te k'ai leh k'oˆ ma. Le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ suhˍ caˍ piˇ leh le. Chehˇ sha chehˇ piˇ mehˍ ceˇ, yaꞈ ma k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Chehˇ sha chehˇ piˇ mehˍ nawˬ hui kaꞈ. Aoˬ, teˇ tawꞈ paˇ awˬ hkawꞈ chi g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hkawꞈ chi g'aˇ hpaˆ ve teˇ tawꞈ paˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'a hteꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ, awˬ chawˇ paˇ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehꞈ piˇ a laˇ. Pehˇ yuˬ caˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te yuˬ caˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ puiˉ ve hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hk'aˇ lawˬ ve naˉ, cuˇ yiˍ lawˬ ve naˉ. Yaꞈ nyi hui ca hkaꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ceˇ pu htoˇ, ceˇ maˬ kaꞈ cawˇ mawˬ peuˬ aꞈ mvuhˇ yeˬ shehˍ ma. Ceˇ maˬ mvuhˇ yeˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ htaˇ cehˇ laˬ aˉ mawˬ k'oˆ ma, taw tehˆ taw tehˆ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ teˇ lehˬ, aˉ mawˬ le haw ve cawˬ mehˆ mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ k'ai sheˍ awˬ le teˇ hkui teˇ kaꞈ. Yaꞈ nyi hui ca hkaꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ceˇ oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ ceuˬ cehˇ ve sa taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. TikTok paˇ awˬ e bvuhꞈ laˇ le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ paˇ awˬ e bvuhꞈ laˇ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Sehˉ pawˆ le, sehˉ hpawˇ le, nyi k'ai chehˇ a ve mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ suhˍ ha leh hiˉ chi sehˆ g'aˇ taˆ la awˬ lawn le. Hk'e te leh, Lahu Voice Thailand hpawˇ sehˆ ha leh hkawꞈ chi nyi g'aˇ, TikTok paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ naˉ, TikTok paˇ awˬ hkawꞈ chi ngaˇ g'aˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le hkawꞈ chi g'aˇ hpaˆ taˆ la awˬ lawn mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ, ngaˬ kaꞈ sa taˇ yuˬ teh maˇ peuˬ heˆ leh, le naˍ uˉ te daꞈ a haˍ le, ha lehˬ tuˬ naˍ uˉ te daꞈ a shaˍ. Pehˇ hkaˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le cuˇ yiˍ a ciˉ peꞈ laˇ le, suhˍ chi teˇ g'aˇ loꞈ la ve TikTok paˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Sa taˇ teˇ hkui yuˬ peuˬ a haˍ le. Hk'e te naˍ, การเชื่อมไม่เสถียร teˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma. TikTok paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le kaˇ daꞈ le a. Shaˍ ceuˬ hk'a peu cuˇ chehˇ a nyi ni. TikTok paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ, การเชื่อมไม่เสถียร teˇ k'oˆ a laˇ mawˬ k'oˆ ma. Sehˆ ha hiˉ chi nyi g'aˇ le. Lahu Voice Thailand hpawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, sa taˇ yuˬ taˇ a shaˍ mehˍ teˇ hkui sheˍ. Eˬ le. Chi teˇ ceuˬ chaw mawˇ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ k'oˆ ma. Chaw mawˇ hpawˇ ve sa taˇ le chaw mawˇ. A lo yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˬ ve le, aˬ teˇ hkui k'awꞈ hto laˇ le, teˇ hpaˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ maˇ na g'a daꞈ heꞈ ceˇ. Awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ heꞈ ceˇ. Le lawˬ laˇ ve law k'o le g'a k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Sa taˇ teˇ kaꞈ teˇ law k'o, na g'a leh maˇ na cehˬ daꞈ heꞈ k'oˆ laˇ ve le. Na nyi tuˬ cawˬ maˇ law mehˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, na nyi tuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo na nyi laˇ ve kaꞈ. Kaˇ awˬ mehˍ saˍ laˍ ma oˬ ceˇ, oˬ, ไม่ค่อยได้ยินค่ะพี่ดีเจ ceˇ. Yoˬ leh a hk'a dehꞈ aˉ kaˇ daꞈ laˇ oˬ. Shaˍ ceuˬ hk'a peu a, ciˉ chehˇ a nyi laˇ ni. TikTok paˇ awˬ le hk'a dehꞈ aˉ kaˇ daꞈ ceˇ. TikTok na hkaˇ bon te a ve yoˬ. Awˬ ha kaꞈ cehˬ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ ve TikTok chehˇ a nyi sheˍ k'oˆ ma. Suhˍ chi hkawꞈ g'aˇ taˆ la awˬ lawn le kaˇ awˬ mehˍ ceˇ teˇ g'aˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ceˇ. Hk'a dehꞈ hpaw nyi k'oˆ yaꞈ hk'e. Hk'aˬ ve โทรศัพท์ awˬ paˇ awˬ tehˬ ve yoˬ ve chi. Kaˇ awˬ mehˍ saˍ laˍ ma oˬ ceˇ เหมือนเคยเจอ ceˇ. Mawˬ daꞈ jaw a ve ne. Teˇ hkui sheˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chaw paˇ teˇ hk'e gu a shaˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. K'awꞈ k'awꞈ laˇ oˬ mehˍ. Hkui hk'aiˍ pa nyi ve le k'awꞈ kaˇ daꞈ oˬ le naˍ. K'awꞈ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ, kaˇ daꞈ-oˬ laˇ. Nawˬ kaꞈ oˇ ไลฟ์สด te kuiˬ teˇ hk'aˇ loꞈ-e nyi. OK, taˍ yoˬ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Ce poˬ law maˇ kaˇ ve leh vaˬ 35 g'aˇ teˇ loˇ law, 38 g'aˇ teˇ loˇ law. Teˇ hkui teˇ kaꞈ. OK, yaꞈ piˇ le. Hk'e ce kaˇ k'o hk'e ce cuˇ caˇ teˇ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh a, teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh a, taw yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ gu ve awˬ yanˇ, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve aˉ naˬ aˉ gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a yiˇ te leh mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ naꞈ mehˍ. Lehˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ yoˬ. Shehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve TikTok paˉ awˬ kaꞈ teˇ hpawˇ le, peuˬ aˉ k'o, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ leh Lahu Voice Thailand hpawˇ ve kaꞈ le, chi teˇ hkui shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ ceuˬ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, le awˬ bon te leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ a laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˬ nyi, awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ 25 nyi gaˬ peuˬ law mehˍ. Vaiˇ jaˇ, awˬ ha pa kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn. Awˬ ha pa peuˬ aˉ k'o ngaˇ ha pa loꞈ e ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, awˬ ha pa ve awˬ yanˇ kaꞈ haˆ peu eˬ tcuh gaˇ jaˇ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ hk'aˬ maˇ g'aˇ oˬ ceˇ. Aˬ miˍ hpfuhˇ gaˬ la oˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ yehˬ le, 1000 hpaꞈ, 1500, 2000, 3000 ceˇ mehˍ le aˬ miˍ hpfuhˇ. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ hk'a cawehˬ g'a piˇ maˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw neˇ hui yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ maˇ ve teˇ yanˇ law k'o, le mvuhˇ haw gawˬ te tuˬ ve แอร์ teˇ hpaˍ kaꞈ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw kanˉ te heh jaˇ leh aˬ miˍ caˇ maˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw แอร์ teˇ hpaˍ hpaw ve law k'o, 25, 26 hpaw leh le พัดลม kaꞈ hk'a dehꞈ hpuiˇ a piˇ ceˇ. Oˇ hk'e te k'o aˬ miˍ hk'e ma ma maˇ caˇ maˇ ceˇ. Maˇ heˆ law k'o lehˬ แอร์ chi le nawˬ hui 18, 19 g'aˇ hteꞈ zuhˆ hpaw ve law k'o le, gawˬ lehˬ gawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˬ miˍ hpfuhˇ peuˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ caˇ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le แอร์ 25, 26 hpaw a leh พัดลม kaꞈ teˇ geh pawˇ hpaw ve law k'o le, แอร์ aˬ miˍ caˇ ve chi aˬ laˬ hk'e 10% hk'e ga laˇ g'a ve law ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ te a nyi mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hoˆ ceˇ. แอร์ chi le yehˬ miˉ k'oˆ e cawˬ k'o, awˬ baˬ ve mvuhˇ haw shaˉ maˇ heˆ kaꞈ awˬ hk'aw ve gawˬ e ve awˬ baˬ awˬ tawˆ e ve law k'o, meuˇ aˬ maˇ gawˬ puiˉ law k'o แอร์ g'aˇ hteꞈ kanˉ te heh jaˇ k'o aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ caˇ jaˇ leh aˬ miˍ hpfuhˇ peuˬ maˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Meuˇ hk'awꞈ hpawˇ lehˬ แอร์ maˇ hpaw kaꞈ chehˇ haˍ jaˇ awˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chehˇ haˍ jaˇ le, haw jaˇ leuˉ jaˇ, nyi ma eˬ maˇ sha le, haw jaˇ laˇ k'o chaw yaˇ chi. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le aˬ miˍ hpfuhˇ chi ma ma maˇ g'a taˆ jaˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, แอร์ hpaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 25, 26 hpaw a leh พัดลม teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh pawˇ hpaw ceˇ le. Chi kaꞈ chi teˇ ceuˬ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e te k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า maˇ g'a peuˬ maˇ tuˬ naˉ le, awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e kaˇ daꞈ ceh daꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ cawˬ leh a k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ oˇ ceˇ leh a k'oˆ leh laiˉ g'aˇ g'a hteꞈ na nyi hkawˇ cawˬ chehˇ ve. Laiˉ kaꞈ law k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le ceˇ maiˍ nuˉ awˬ hui caˬ hkaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Le hk'e te leh aˉ nyi meh haˉ, aˉ meh haˉ le, aˉ meh haˉ nuˇ awˬ ceˇ haiˇ hpawˇ laiˉ a hpeu lawˬ mehˍ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ luˉ la leh vaˇ suhˍ kaꞈ le laꞈ naw peuˬ hui hui ceˇ. Yehˬ kaꞈ meuˆ paˆ ve kaꞈ beu k'uˉ kaꞈ le vaˇ suhˍ ci teꞈ leh k'uˉ k'uˉ lehˬ k'ai ceˇ k'oˆ ma yehˬ kaꞈ. A loˇ a sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui yehˬ zuhˆ yehˬ te chehˇ a ve chaw yeˬ jaˇ law k'oˆ ma le. Vaˇ suhˍ ci la kaꞈ maˇ pawˍ e naˉ. Yaꞈ hk'aˇ beuˬ k'uˉ lehˬ le vaˇ suhˍ ci la ve uiˍ ve law k'o beuˬ k'uˉ kaꞈ hko-e ve k'uˉ k'uˉ lehˬ k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o nuˇ hui pfuhˇ awˬ kaꞈ aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, suhˆ cehˬ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ geh awˬ kaꞈ paˍ leh aˬ miˍ caˆ kaꞈ cheˆ ve ceˇ. Hk'e te leh yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le meuˆ paˆ-e ve vaˇ suhˍ lonˉ kaꞈ ce la ve htaꞈ pa taw le beuˬ k'uˉ kaꞈ pawˍ-e ve ceˇ k'uˉ k'uˉ lehˬ k'ai ceˇ mehˍ le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve jaˇ law le aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ ca vaꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maiˍ kaꞈ le nuˉ awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ law le teˇ kaꞈ teˇ te. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve le maˇ laˬ mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ tawˆ tehˆ te aˉ leh le mvuhˇ naˆ aˉ leh teˇ hkui teˇ kaꞈ mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ leh k'awꞈ caˉ haw k'ai sheˍ laˇ ve le. Hk'e k'o ceˇ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi leh le, k'awꞈ chaꞈ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 25 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Haw ve awˬ shaˉ kaꞈ อุณหภูมิ kaꞈ le 44 hk'a gaˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ te tuˉ k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ cawˬ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ leh le haw ve awˬ shaˉ kaꞈ 36 taˍ leh 44 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ le mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ te leh vaˇ suhˍ kaꞈ pawˇ daꞈ ve ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 10% taˍ leh 30% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve chaw mvuhˇ naw ma hawˉ lo le teˇ kaˬ le le laˬ ve maˇ heˆ law. Nawˬ hui caˬ hkaꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ kaꞈ, ceˇ maiˍ a hpeuˇ saˍ sai hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw ve shaˉ lehˬ la yoˬ. Le haw ve shaˉ lehˬ la yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gu hehˉ leh faˍ cawˇ ve naˉ mvuhˇ yeˬ 100% taˍ leh le, mvuhˇ yeˬ 100% ve awˬ hk'aw lo 10% taˍ leh 30% beh hoˆ a ve naˉ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ maiˍ ceˇ haiˇ ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร จังหวัดตาก leh เพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ te laˬ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Yoˬ mehˍ le saˍ sai hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ shehˍ kaꞈ maˇ laˬ leh haw ve suhˍ la yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ teˇ hpaˍ fuiˍ taˆ la chehˇ ve kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ paˉ awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, hk'aˬ hk'e naˉ shehˆ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve k'o, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, ngaˬ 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 ha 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 bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ toˉ k'o hto laˇ-oˬ le kaˇ daꞈ a ceˇ le. Kaˇ daꞈ ve law k'o teˇ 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 le, maˇ kaˇ ve law k'o nyiˇ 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 le. Chi ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ teh taˍ ve yoˬ. Chi liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ puiˉ a ve law k'o liꞈ bvuhꞈ feu laˇ mehˍ. อำเภอปามาพาด hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le ceˇ. อำเภอปามาพาด hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le sa taˇ tcuhˉ feu a laˇ. A lo tiˉ tawꞈ paˆ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve ceh ma e. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh ha lehˬ dawˇ sha paˍ, dawˇ sha paˍ dawˇ sha ma kaꞈ cawˬ law le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ ve kaꞈ cawˬ law le. Teˇ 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 kaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ mawˬ le. Tiˉ tawꞈ paˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ma suhˍ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ laˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh na k'ai shaˍ le sa taˇ yuˬ ve laˇ taˍ ve htaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ chaw, teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ haw tsuhˆ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tsuhˆ jaˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le haw ve tsuhˆ ve awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la chehˇ-oˬ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o chi teˇ tcuhˇ ve awˬ yanˇ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ le mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le haw ve awˬ shaˉ taˆ jaˇ e leh le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ve tawˇ hkawˇ law k'o โรค heat stroke k'oˆ ve ceˇ, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw leh le haw jaˇ e ve htaꞈ pa taw shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve naˉ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ shaˉ tsuhˆ jaˇ e leh kuiˬ hpawˇ maˇ tawˆ la gaˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˇ awˬ haw jaˇ leh โรค heat stroke k'oˆ ve chi hpehꞈ ve naˉ mvuhˇ cha tsuhˆ leh suh e ve naˉ le chaw le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ leh chaw suh e ve kaꞈ 30 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ chi hk'awꞈ paˇ awˬ. 30 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e taw taw kaꞈ haw law le. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ le 50 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ le ngaˬ hui teˇ co e teˇ k'o maˇ g'a miˬ-oˬ hehˉ le 50 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'oˆ k'o naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw jaˇ ve hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ sehˇ suhˍ hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ naˉ, shu mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le le laˇ tsuhˇ g'uiˬ sehˇ suhˍ k'oˆ ve sehˇ suhˍ diˇ diˇ ve, oˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve teˇ yanˇ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve awˬ shaˉ chi taˆ la ve, ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ htaꞈ te luˬ ve htaꞈ pa taw haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve awˬ shaˉ taˆ la ve ceˇ. Aˬ ma aˬ ma le k'oˆ k'o suhˆ cehˬ htu baˬ ve le. Suhˆ cehˬ htu baˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ tuˉ keu ve miˬguiˬ chi teˇ suhˍ haw ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ te htehꞈ ve naˉ, aˬ miˍ tuˉ keu ve chi teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ haw ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ te htehꞈ piˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le dawˇ a nyi le, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ laˇ k'o poˆ baˬ laˇ la ve mehˍ. Le hk'e k'o laiˉ mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'aw le aˬ miˍ poˆ tawˆ la ve laiˉ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ poˆ tawˆ la ve k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chi kaꞈ naˍ hkehˉ awˬ hkaw lonˉ cawˬ kuiˬ awˬ te kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh le naˍ hkehˉ hkaw a ngeu hkaw lonˉ le miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ kuiˬ e leh iˉ kaˆ hpehꞈ leh le, teˇ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ ve naˉ, kuˇ htiˆ viˇ chi kaꞈ nehˬ ve hk'e le k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ bvuhꞈ paˇ awˬ nehˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi g'aˇ tiˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Chaw teˇ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ k'oˆ ve naˉ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve, hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o miˬguiˬ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yoˬ hehˉ mehˍ. Miˬguiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le teˇ nyi law k'o, miˬguiˬ teˇ piˇ ehˉ hawˇ a kaꞈ yehˬ daꞈ jehˬ te chehˇ g'a-oˬ le. Miˬguiˬ teˇ piˇ ehˉ hawˇ a kaꞈ hpu teˇ diˬ lonˉ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ le chaw mawˇ co e naˉ, miˬguiˬ vuiˬ a ve teˇ lai ve kaꞈ awˬ sehˉ cehˬ ceˇ, awˬ meunˍ awˬ sehˉ cehˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui te la ve laiˉ laˬ laiˉ laˬ k'oˆ ve le dawˇ a nyi sheˍ le. Hk'e k'o awˬ cawˇ yaˇ piˍ pa ve hk'a suh miˬguiˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve law. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ htawꞈ kaˇ chaw yaꞈ nyi vuiˬ leh shawˉ ca hk'awꞈ piˇ kaꞈ shu e ve k'oˆ ma, mehꞈ ve maˇ cawˬ le shu e ve teˇ yoˬ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ taˇ kaˍ hpawˇ laꞈ lehˆ ve chaw law k'o naˉ le yawˇ hui taˇ kaˍ hpu taˇ kaˍ te ve law k'o naˉ miˬguiˬ vuiˬ ve shi teˇ hpaˍ vuiˬ ve le. Shi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ htaˇ teˇ baꞈ ve teˇ meunˍ maˇ gaˬ mehˍ le. Ngaˬ tawˇ g'a le, ngaˬ yehˬ k'a ca htaˇ naˉ le laꞈ k'awꞈ toˆ htaˇ laꞈ piˍ ca vuiˬ ve teˇ baꞈ maˇ gaˬ mehˍ le. Shi caˇ shi laꞈ piˍ teˇ baꞈ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'aˬ maˇ gaˬ-oˬ le. Awˇ meunˍ hpaˇ-oˬ le, awˇ meunˍ hpaˇ-oˬ mehˍ le. Shi caˇ shi laꞈ piˍ teˇ baꞈ ve kaꞈ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ hpu chaw, Htaiˇ hpu chaw awˬ g'aˇ yawˇ e ve k'oˆ ma le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu naˉ le dollar hpu chaw, ngaˬ hui 1 dollar ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ hpu 37 baꞈ hpaˆ pa g'a ve k'oˆ ma, dollar awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ ve naˉ ngaˬ hui Htaiˇ hpu i k'ai ve le. Hk'e k'o dollar awˬ hpfuhˇ g'a maˇ ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw chi teˇ hkui lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ la k'o, nawˬ hui hpu awˬ hpfuhˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le hk'a cawˇ e piˇ-oˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui ve 1 dollar ngaˬ hui Htaiˇ hpu 37 baꞈ hpaˆ g'a ve mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ hpu chaw k'awꞈ i a laˇ leh dollar hpfuhˇ chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ laˇ ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o chi kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve mehˍ le. Shi caˇ shi laꞈ piˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve. Aˉ nyi htaˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yaꞈ e ve ceˇ, shi hpfuhˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'awꞈ taˆ la-oˬ ceˇ. Naˍ maˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ taˆ ve hpawˇ a ciˉ maˇ le yaꞈ e ve hpawˇ i lawˬ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu chehˇ ve naˍ maˇ naˉ le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, A loˬ, yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hkui mvuhˇ piˍ poˬ k'oˆ ma, hpu kuˉ piˇ kaꞈ toꞈ poˬ. A maˇ te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ lehˬ awˇ ha pa peuˬ aˉ k'o ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ taˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve yoˬ le. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ taˆ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ yaˇ liꞈ k'oˆ hpfuhˇ ceˇ le, yaˇ กิจกรรม te ve hpfuhˇ ceˇ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpfuhˇ ceˇ le, liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hpfuhˇ keu ve hpfuhˇ ceˇ, aˉ loˉ keu kuiˬ teˇ teˇ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o peu iˉ keu teˇ teˇ yoˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ chehˇ ve kaꞈ, aˉ loˉ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ saˉ k'ai ve le hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ, ha k'aˉ tuˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. A maˇ te le k'oˆ k'o, kawˇ lawˇ piˇ mehˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ โรงจำนำ awˬ hk'aw lo shiˍ caˆ shiˍ laꞈ piˍ le, ca taˇ laˇ ve maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hpu ca taˇ yuˬ laˇ ve naˉ awˬ lawn k'o, hpu loˍ ve hpu yehˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw le, mawˇ teˇ hpaˍ ca taˇ laˇ ve, TV teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ taˆ veu laˇ ve ceˇ. Aˉ hpiꞈ tehˉ hkeh le, aˉ hpiꞈ tehˉ hkeh le, aˉ hpiꞈ tehˉ hkeh oˇ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve law mehˍ le. Haˉ pui aˉ hpiꞈ tehˉ hkeh law k'o, taˍ g'a ve law. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ taˍ g'a ve teˇ k'o maˇ suhˍ mehˍ le. Yehˇ tuˬ ve le, aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ veu laˇ leh taˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. โรงจำนำ awˬ hk'aw lo hpu loˍ ve naˉ le, loˍ a laˇ ve k'oˆ laˇ k'o, cawˬ ve chaw law k'o, aˬ maˇ na g'a le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ htuˉ te leh le, yehˬ k'a hk'aw cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpu g'a ca taˇ veu laˇ ve naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ le, liꞈ yaˇ hkui teˇ hpaˍ hkuˇ nyu, maˇ k'o le hkuiˇ dawˇ, maˇ k'o veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ taˆ ve mehˍ. Ngaˬ kaꞈ suhˉ teˇ suhˉ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a le ca veuꞈ aˉ piˇ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ chaw uiˍ la leh le, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ tcuhˉ ca puiˉ leh k'oˆ ma duˇ dehꞈ k'ai leh awˬ haˍ htaw veuꞈ maˇ cawˇ law k'oˆ ma. Aˉ poꞈ toˉ k'o cawˇ heˍ law, aˉ poꞈ maˇ vuiˬ piˇ le, haˍ htaw ceh ca vuiˬ ve. Haˍ htaw shehˆ hk'oˆ vuiˬ ve suhˍ ha ngaˇ chi g'a piˇ aˉ ve k'oˆ ma. A loˬ, yaˇ ehˉ liꞈ yaˇ hkui kaꞈ hk'aˆ jaˇ dawˇ nyi sheˍ, haˍ htaw shehˆ hk'oˆ e ve suhˍ ha ngaˇ chi g'a piˇ aˉ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ law k'o le, yawˇ ม.3 hiˉ peuˬ leh ม.4 taˆ e ve htaꞈ pa taw, veuꞈ k'aˇ hk'a peu-eˬ g'a pa ve naˉ. Po htawˇ liꞈ yaˇ hkui nyiˇ cuꞈ le, hkuiˇ nyu te ceh ceh ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, 1200 hpaˆ peuˬ aˉ k'oˆ ma. A loˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ liꞈ yaˇ hkui teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ awˬ lawn mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ yaˇ ehˉ ve อนุบาล le, อนุบาล naˉ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ cuꞈ ve 200 hpaˆ hk'e ceh vuiˬ g'a jaw ve, chi teˇ hkui lehˬ 300 hpaˆ awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh yaˇ ehˉ liꞈ taˇ uiˍ a laˇ ve law k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ uiˍ la ve htaꞈ pa taw naˉ le, k'awꞈ hk'aˆ taˆ la ve yoˬ. Hkuiˇ nyu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hkuiˇ nyu i ve law k'o a tcuhˉ paw a law. Yaꞈ hk'aˇ a tcuhˉ a tcuhˉ uiˍ ve sha iˉ te laˇ k'o hk'aˆ ve law mehˍ. Aˬ ma aˬ ma kaꞈ hk'aˆ ve le, yaˇ ehˉ liꞈ yaˇ hkui awˬ maˇ taˆ laˇ cawˬ le, taˆ laˇ oˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ a nyi k'o, hk'a dehꞈ shawˍ leh dawˇ a nyi law k'o, neˇ hui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ taˆ heꞈ kaꞈ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ law a ve mawˇ jaˇ oˬ mehˍ. Nyiˇ shehˆ hk'awꞈ gaˬ awˬ le taˆ la ve, peuˬ laˇ htaˇ ci miˉ hteˆ teˇ hteˆ ve hk'aˬ ma e vuiˬ caˇ jaw le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, htaˇ law k'o teˇ hteˆ ve nyiˇ baꞈ shehˆ baꞈ ceh vuiˬ caˇ jaw k'oˆ ma ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e te leh, peuˬ laˇ ve awˇ ngaˇ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ law k'o teˇ hteˆ ve ngaˇ baꞈ ngaˇ baꞈ hk'e ceh vuiˬ caˇ ve le ci miˉ hteˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ ci miˉ hteˆ kaꞈ taˆ la ve, hkawꞈ baꞈ ve aꞈ taˍ oˬ mehˍ, suhˍ baꞈ hiˉ baꞈ k'ai oˬ mehˍ, ci miˉ hteˆ teˇ hteˆ ve le taˆ laˇ oˬ mehˍ. Shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ daꞈ jaˇ oˬ ve 50 baꞈ yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve shaˍ chu k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui daꞈ jaˇ ve shaˍ chu lehˬ 80, 90 100 mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nehˬ jaˇ ve naˍ maˇ naˉ le, 45 baꞈ, 46 baꞈ, 48 baꞈ, tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ laˇ yoˬ. 45 baꞈ kaꞈ le shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ kaꞈ, aˬ ma aˬ ma kaꞈ taˆ poˬ, taˆ law a ve maw jaˇ oˬ le. Aˉ nyi htaˇ กระทรวงแรงงาน hpawˇ le กรรมการ คณะกรรมการ kanˉ ga caˇ ve hpawˇ ครม. awˬ hk'aw lo le jeˬ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ve naˉ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ yaˇ gaˬ oˬ k'oˆ ve naˉ le. Peuˬ laˇ htaˇ k'oˆ a ve awˬ รัฐมนตรี le กระทรวงแรงงาน hpawˇ k'oˆ ve naˉ, ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa htaˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ, taˍ taˆ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ taˆ law ceˇ ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa. Hk'e k'o k'awꞈ tzuhˆ k'ai heꞈ ve ceˇ le, k'awꞈ tzuhˆ k'ai leh k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˇ ha pa 15 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 400 baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ a k'oˆ ve naˉ, taˍ piˇ a k'oˆ ve a, a shu a shu g'a tuˬ ve le, kanˉ ga caˇ ve le, hk'aˬ teˇ moˍ hk'aˬ teˇ moˍ g'a tuˬ ve, chi teˇ hpaˍ ความชัดเจน maˇ cawˬ heꞈ naˉ le. Hk'a dehꞈ maˇ ชัดเจน heꞈ ve naˉ, a shu a shu g'a hpehꞈ ve le, kanˉ ga caˇ ve teˇ nyi ve awˬ ha baꞈ ve, hk'e te leh le, จังหวัด hk'aˬ ve hk'aˬ ve taˆ tuˬ ve kaꞈ maˇ ชัดเจน heꞈ. Teˇ yanˇ le le kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve aꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ law a heꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ hkawˇ tawˆ la ve toˉ k'o le, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve naˉ, รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ yawˇ k'oˆ ve a, hk'aˬ hk'e kaꞈ 15 nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˆ laˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le, law nyi a ve teˇ yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ sa taˇ law nyi a ve, hk'e te leh yawˇ hui jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ g'awˬ daꞈ ve, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o le, บริษัท teˇ hpaˍ g'a awˬ hehˉ la ceˇ, hui e hehˉ la ceˇ le. Hk'e te leh hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บริษัท chaw le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chaw taˆ ve mawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ naˉ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ ga caˇ chehˇ ve le, g'aˇ hpfuhˇ chi maˇ heˆ g'a leh chi maꞈ g'a vuiˬ caˇ k'o, chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ le. Le, paw liꞈ meh liꞈ บริษัท hpaw ve kaꞈ chaw yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ ga caˇ paˍ kaꞈ chaw yoˬ. Dawˇ a nyi le, teˇ hpaˍ law k'o, kanˉ ga caˇ paˍ k'o fawˉ mehˍ ve naˉ maˇ taˆ piˇ gaˇ ve le. Hk'a dehꞈ dawˇ a nyi law k'o le, hpehꞈ sha jaˇ ve kaꞈ chaw yoˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ chaw yoˬ le. Chaw yoˬ, chaw diˇ diˇ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ caˇ puiˉ ve law k'o, ngaˬ hui haˍ g'awˇ yaˇ kaꞈ caˇ puiˉ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ taˆ piˇ yaˇ gaˬ-oˬ le. K'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ceh maˇ heˆ le. Teˇ pawˆ teˇ tu leh te yaˇ gaˬ-oˬ naˉ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'a jaˇ g'a ve hpawˇ i leh tawˆ e ve hpawˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hkeu daꞈ ve le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o maˇ hkeu daꞈ ve k'oˆ yoˬ le. Tawˇ pa te k'o, naˉ naꞈ awˬ kiˇ lo chi law k'o naˉ, teˇ paˉ awˬ tiˉ heh k'o teˇ paˉ awˬ le, mvuhˇ hpyawꞈ taˆ e yoˬ le. Nawˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ oˇ ve te jaw laˇ teˇ g'aˇ teˇ paˉ meuˬ lehˬ, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te ve le hk'awꞈ le naˉ le oˇ hk'e le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, g'a ve hpawˇ chi maˇ heˆ g'a leh yehˇ ve hpawˇ chi maꞈ te a laˇ k'o, le jeˬ cha ve suh yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh shaˉ g'awˬ g'a tuˬ le. A lo, ngaˬ mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ g'a hpehꞈ puiˉ law k'o lehˬ le, hk'a dehꞈ taˆ piˇ a ve yoˬ le. Awˬ ma te le k'oˆ k'o, hpehꞈ sha ve kaꞈ chaw naˉ, haˍ g'awˇ yaˇ kaꞈ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, shu awˬ pon kaꞈ g'a dawˇ nyi piˇ naˉ, shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi yaˇ maˇ heˆ-oˬ le. A ma ma kaꞈ taˆ le, naˍ manˇ kaꞈ taˆ ve, te liˇ ve kaꞈ po htoˇ te te k'o, chi baꞈ kaꞈ g'a yehˇ la yoˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A heˆ leh a, ngaˬ k'oˆ ve aˉ cawˇ leh a, maˇ cawˇ le naˍ, cawˇ a le naˍ le, dawˇ a nyi mehˍ le. Laiˉ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a cawˇ-e hpehꞈ haˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a shaˍ le, sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui tawˇ hkawˇ gaˬ la-oˬ ve naˉ le, 15 nyi ceˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ le. 14 nyi htaˇ hpawnˬ daꞈ leh 15 nyi taˆ la k'oˆ ve law le, law na ve teˇ yoˬ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˇ ha baꞈ ve a naˉ le, chaw รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui hawˬ jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve shaꞈ teꞈ teꞈ mehˍ le. Aˬ miˍ yehˇ ve shaꞈ teꞈ teꞈ, laiˉ kaꞈ htaˇ hk'a yaꞈ baˬ kuiˬ awˬ ti lonˉ kaꞈ 17 laiˉ cawˬ ve chaw hkawꞈ laiˉ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ tiˇ pehˍ kaꞈ maˇ g'aˇ ceˇ, aˬ miˍ hehˇ jaˇ le. Gu chuˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˍ toꞈ k'ai ve nga-e jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ le shaꞈ teꞈ teꞈ mehˍ, shaꞈ teꞈ teꞈ mehˍ. Kawˆ jaˇ aˬ miˍ k'oˆ ve chi lehˬ iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'aˇ law mehˍ le. Aˬ miˍ iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'aˇ law le, hawˬ jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaꞈ teꞈ teꞈ mehˍ. Shaꞈ caˬ hkaˇ bon chi โทรศัพท์ cawˬ hk'e ca baˬ leh le, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suh le, cawˬ hk'e ca baˬ leh, awˬ hk'e le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh, sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ awˬ kuˉ htiˆ hpawˇ ceˇ คลินิก teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. คลินิก teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo kuˉ htiˆ hpawˇ yaˇ miˇ ma mawˇ le awˬ hawˉ ve te ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh, hpehˇ naˍ ve ceˇ le te peuˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ maˇ g'a leh, behˬ a laˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh awˬ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh awˬ lawn te daꞈ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mehˆ hpfuhˇ te, cuˉ nehꞈ te, naˍ hk'awˇ te, le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ma mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a ve le. Chi beuꞈ chaw daꞈ tuˬ uiˍ tuˬ kaꞈ te g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Clinic teˇ hpaˍ awˬ hteuꞈ kaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Le teˇ hpaˍ law k'o, mehˆ hpfuhˇ daꞈ jehˬ ve kaꞈ le, mehˆ hpfuhˇ keuˇ e ve naˍ hk'awˇ keuˇ e ve ceˇ, cuˉ nehꞈ cawˬ ve kaꞈ awˬ leuˉ chuˉ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, ca te htehꞈ ve htaꞈ pa taw cuˉ keuˇ e ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ law k'o g'a sawˆ baˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ to kaꞈ g'a suh ve leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ mawˇ uiˍ laˇ tuˬ te ve ceˇ. Le gawˬ ruˬ suhˍ keu ve law ceˇ k'oˆ ma le, keuˇ e leh g'a kaꞈ g'a tawˆ baˬ e ve ceˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le cawˬ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh mehˍ le. Cawˬ ve htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh awˬ leuˉ te htehꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpawˇ duiˬ le caˇ tuˬ ve อาหารเสริม le, awˬ to cawˇ e tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ yaꞈ ceˇ yuˬ g'a ve yaꞈ nyi 20 laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Maˇ awˬ ve mvuhˇ awˬ โรงงาน จังหวัดปทุมธานี hpawˇ tehˬ a law ceˇ. Le จังหวัดนครปฐม ปทุมธานี hpawˇ hk'e te leh yuˬ g'a ve le. Chi ve chaw awˬ kehˉ ceˇ k'oˆ ma le, maˇ awˬ ve online hpawˇ hawˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ kehˉ te a ve chi teˇ moˍ chaw le, online hpawˇ hawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui hawˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hpfuhˇ kaꞈ a tcuhˉ pawˇ ve ceˇ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le, online hpawˇ mawˇ vuiˬ leh awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ lehˬ hawˇ a mawꞈ dawˇ leh ha lehˬ ve taˇ dawˇ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui awˬ pawˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'awˇ te leh online hpawˇ hawˇ ve law ceˇ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˇ a le, awˬ tehˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Hk'e k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve naˉ, hpawˇ duiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ k'o mehˆ hpfuhˇ luˬ e la ve le. Awˬ pawˆ awˬ kehˉ le oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ca cawˇ e ve law k'o, peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ sa taˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Hpawˇ duiˬ te hawˇ a ve awˬ kawˇ keu a htaˇ k'o daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ hawˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ loꞈ e leh โรงงาน ca nyi a nyi ve chaw paw htawˇ pfuhˇ k'o a le, kuiˬ g'awˇ e ve law ceˇ. Naˆ tsuhˇ mehˆ hpfuhˇ hpfuhˇ tuˬ le oˇ hk'e teˇ hpaˍ keu ve law ceˇ. Hk'e k'o oˇ ve chaw maw la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ loꞈ e la ve mehˍ le. Mehˆ hpfuhˇ loꞈ e la ve yehˇ leh daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ vaiˇ ve hpawˇ duiˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ naˉ le shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Online hpawˇ chi beuꞈ chaw a ma heuˆ gaˇ kaꞈ online hpawˇ mawˇ vuiˬ g'a ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ nyi yuˬ g'a ve chaw le, awˬ kehˉ teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve brand name awˬ meh cawˬ ve naˉ le laiˉ yaꞈ ve awˬ kehˉ te hawˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh paw liˍ lonˉ awˬ shehˍ hpaˇ chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw law ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi yuˬ g'a ve le, โรงงาน awˬ hk'aw lo mawˇ kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ. Hk'e k'o laiˉ yiˇ hawˇ cawˬ law mehˍ. Hk'e te leh cawˇ tuˬ ve le, cawˇ tuˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ keu a ve อาหารเสริม k'oˆ ve le, dawˬ a k'o cawˇ e tuˬ ve naˉ, oˇ hk'e ve kaꞈ le naˆ tsuhˇ awˬ leuˉ keu maˇ ve, awˬ tehˬ tehˬ law k'o awˬ leuˉ maˇ keu maˇ leh le, naˆ tsuhˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ mawˇ hk'a dehꞈ laꞈ lawˇ ve law k'o yehˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chaw le, awˬ leuˉ keu ve naˉ le, awˬ leuˉ keu ve shu taˇ keu k'oˆ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ leuˉ keu ve naˉ, hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˬ a k'o nyi ma viˆ ve shaˉ chiˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a chi hk'e k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh ตรวจสอบ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi a nyi ve chaw yaꞈ nyi nyiˇ yaꞈ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Cawˇ e tuˬ ve naˆ tsuhˇ te ve naˉ le, dawˬ a ve awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ, cawˇ e tuˬ ve naˆ tsuhˇ keu ve le, chaw yaˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ keu maˇ ve naˉ yuˬ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ TikTok hpawˇ 106 g'aˇ taˆ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. TikTok hpawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ le online hpawˇ mawˇ hawˇ a ve pawˆ a naˉ hk'e k'o awˬ pawˆ teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ ve kaꞈ cawˬ maˇ leh awˬ pawˆ awˬ kehˉ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ kaꞈ dawˇ maˇ jaˇ le naˍ maˇ suhˍ k'oˆ ma le. A loˬ, chaw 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 dawˆ pehˍ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve lehˬ, yehˬ k'a hk'aw haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ pa taw le, yehˬ k'a hk'aw dawˆ pehˍ daꞈ suh law ceˇ. Aˉ nyi htaˇ kaꞈ mvuhˇ awˬ saˍ kaˇ hpehˇ hpawˇ Awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ awˬ yaˇ kaꞈ yehˬ ngaˬ kuiˬ bawehˇ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo suh teh a laˇ ve ceˇ. Le chi ve kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ a caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ, ngaˬ hui suhˍ online teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve hpawˇ yehˇ ve law k'o awˬ bon g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpawˇ yehˇ ve law k'o luˬ tuˬ siˆ tuˬ le neˇ hui geh awˬ gaˬ la la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi kaꞈ le chi teˇ hkui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le, เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ ve le, hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le, le g'a tuˬ laˇ, maˇ g'a tuˬ laˇ, hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ ceˇ le, hk'aˬ hk'e g'a te yehˇ ve le ceˇ le, aˬ ma aˬ ma vuiˬ g'a ve ceˇ le k'oˆ leh, na nyi hkawˇ hk'a biˇ tawˆ la ve le. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, รัฐบาล ehˍ hk'ehˍ te ve leh ceˇ, maˇ g'a ve leh ceˇ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve g'a ve yoˬ ceˇ k'oˆ leh, aˉ loˉ sa taˇ kaꞈ tawˆ la ve k'oˆ hpiˇ ehˍ hpu ehˍ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ teˇ g'aˇ ve yoˬ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le, te te k'o hpiˇ ehˍ hpu ehˍ k'ai ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, yawˇ laiˉ yawˇ chehˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caw hpehˇ tawˆ ve maˇ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Teˇ tawꞈ pawˆ 110 g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, hk'e te leh, wow, Lahu Voice Thailand hpawˇ 717 g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Taˆ la ve awˬ bon hkawˇ kaꞈ tcuhˉ yuˬ a haꞈ leh le, Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 1700 g'aˇ hpaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hpawˇ le le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'a gaˬ-oˬ leh, eˬ le, เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn gaˬ-oˬ naˉ, g'a tuˬ naˍ maˇ g'a tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e gaˬ-oˬ le k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ law na ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ le, sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 23 nyi htaˇ le, คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ chehˇ-oˬ ve ceˇ, maˇ-oˬ ve dawˇ cawˇ ve ceˇ le. โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi le, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ-oˬ ve dawˇ cawˇ leh jeˬ chehˇ-oˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ htaˆ g'a yehˇ tuˬ le le, hk'aˬ htaˆ g'a ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ k'awꞈ na heˆ le. Hk'e k'o ไตรมาส 3 k'oˆ ve chaw, 7 ha pa te leh 9 ha pa ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ saiˍ ehˉ maˇ k'oˆ saiˍ teˇ hpaˍ naˉ, โครงการ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต chaw awˬ hk'aw lo pawˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. โครงการ chaw awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 7 ha pa taˍ leh 9 ha pa ve awˬ yanˇ chaw awˬ hk'aw lo ceˇ le, k'awꞈ peuˬ aˉ leh 10 ha pa taˍ leh 12 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ chi leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu-a ve ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le นายกรัฐมนตรี นายกเศรษฐา piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ naˉ le, yawˇ hui jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˆ la taˍ ve le, โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve naˉ hk'e k'o, law nyi-a ve teˇ yoˬ le, 10 ha pa taˍ leh 12 ha pa cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ g'a yehˇ tuˬ law mehˍ. Teˇ yehˬ ve a, teˇ yehˬ ve a ceˇ, teˇ g'aˇ ve a 10,000 baꞈ. G'a hpehꞈ ve chaw a shuˍ a shuˍ le k'awꞈ k'oˆ k'o le, g'a hpehꞈ ve chaw chaw Htaiˇ ve baˆ g'a cawˬ ve naˉ, a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'oˆ ve ceˇ. Kanˉ te caˇ ve ha pa hpfuhˇ 1 ha pa ve 70,000 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a. Teˇ hk'awꞈ ve law k'o 800,000 awˬ leuˉ maˇ g'a k'e le. Hk'e te leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu faꞈ ve 500,000 baꞈ cawˬ ve kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, เงินดิจิทัลวอลเล็ต g'a la yuˬ law hpu 500,000 cawˬ ve haˆ ca yuˬ tawˆ-e teh-a haꞈ teˇ kaꞈ ca k'awꞈ teh-a. Hk'e dawˇ leh ca yuˬ tawˆ-e ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui dawˇ mi leh g'a maˇ mi-oˬ mehˍ awˬ lawn k'o, chi ve hpu awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaˍ laˬ-oˬ ve mawˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu 500,000 keu-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ g'a naˉ le. Maˇ heˆ kaꞈ ha pa hpfuhˇ 1 ha pa ve 70,000 awˬ leuˉ g'a ve kaꞈ maˇ g'a le. 100, 1200, 100 cawˬ-a kaꞈ le maˇ g'a ceˇ le. Hk'e te leh hk'a dehꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'aw co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ k'awꞈ na laˇ ve, g'a hpehꞈ-aw ceˇ. Nawˬ hpu 500,000 baꞈ maˇ cawˬ k'o, ha pa hpfuhˇ 70,000 baꞈ maˇ g'a k'o naˉ le, g'a hpehꞈ-aw ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le baꞈ hk'aw co kaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpehꞈ-aw ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo piˇ k'ai tuˬ awˬ pon 50 laˬ g'aˇ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu-a ve ceˇ le. โครงการ chi awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ ve a laˬ hk'e 50 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. K'oˆ k'o le mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ yawˇ hui chaꞈ teh poˬ ve naˉ, ca la kaꞈ 50 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ. le โครงการ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ ve le yawˇ hui chaꞈ teh-oˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ-aꞈ mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ na-aꞈ mehˍ. Hk'e k'o awˬ mawˇ vuiˬ caˇ maˇ g'a ve kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Naˍ maˇ keu maˇ g'a ceˇ, naˍ maˇ pa maˇ g'a ceˇ le. Hk'e te leh awˬ หวย kaꞈ vuiˬ maˇ g'a ceˇ. เงินสลากกินแบ่งรัฐบาล k'oˆ ve le oˇ ve kaꞈ vuiˬ maˇ g'a ceˇ. Teˇ tawꞈ paˇ ve 131 g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˬ, Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ 738 g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A lo yaꞈ puiˉ mehˍ chaw maˇ jaˇ neˬ hk'aˬ hk'e te laˇ leh, Hai Lahu yaˇ hpawˇ kaꞈ 1800 g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh le vuiˬ maˇ g'a heꞈ ve shi taˆ shi laꞈ piˍ teˇ hpaˍ vuiˬ maˇ g'a ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui teˇ yehˬ, ngaˬ teˇ yehˬ hk'e k'o le, hkawꞈ g'aˇ hk'e g'a ve naˉ, hkawꞈ g'aˇ le ngaˬ yaˇ paˍ iˉ ceh maˇ g'a naˉ, hkawꞈ g'aˇ g'a k'o hkawꞈ meunˍ g'a-o leh g'a jaˇ-oˬ. Oˬ, a laˬ hk'e te sehˉ g'a la yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ dawˇ ve yoˬ, shi taˆ shi laꞈ piˍ ca vuiˬ-a dawˇ ve law. Maˇ yehˇ hpehꞈ ceˇ. โครงการดิจิทัลวอลเล็ต chi awˬ hk'aw lo shi teˇ hpaˍ vuiˬ maˇ g'a ceˇ. Le naˍ maˇ keu maˇ g'a ceˇ. หวย vuiˬ maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh online hpawˇ mawˇ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a ceˇ. Le bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ tzuhˬ le shuˉ teˇ hpaˍ vuiˬ maˇ g'a ceˇ. Le hk'e te leh maꞈ tehˬ te kaꞈ maˇ g'a ceˇ, maꞈ tehˬ pa te kaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Chi ve teˇ hpaˍ maˇ g'a ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chi hk'e oˇ hk'e vuiˬ-a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Maˇ g'a ceˇ le. Chi teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ g'a-o ceˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ g'a-o ceˇ le. Hk'e k'o le แอลกอฮอล์ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'a ceˇ le. Chi kaꞈ เงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo le aˬ ma aˬ ma maˇ g'a ve le chi teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ceh yehˇ g'a ve le k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ leh sa taˇ k'awꞈ cai laˇ ve naˉ. Yehˇ kuiˬ awˬ ti lehˬ le ngaˬ hui chehˇ taˍ ve บัตรประชาชน le a shu yawˇ chehˇ-a ve a hpeuˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ g'a ve ceˇ. Tawˇ pa haˉ ngaˬ a hpeuˇ สามทราย chehˇ k'o le, a hpeuˇ สามทราย awˬ hk'aw lo hk'a caw zuhˆ yehˇ g'a ve naˉ, saiˍ ehˉ teˇ hpaˍ โครงการ chi awˬ hk'aw lo pawˇ-a ve teˇ hpaˍ law k'o le, hk'e te leh le, ngaˬ ve kaꞈ tcuhˉ yehˇ veu laˇ k'oˆ leh le, โทรศัพท์ yuˬ leh teˇ g'aˇ faꞈ leh mawˇ ca pai tcuh laˇ g'a-oˬ laˇ k'o maˇ g'a ceˇ mehˍ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, mehˆ hpfuhˇ le, face to face ceˇ, mehˆ hpfuhˇ tawꞈ mehˆ hpfuhˇ g'a te yehˇ ve ceˇ le, g'a saˍ kehˬ ve naˉ le, shu aꞈ ca faꞈ leh ca vuiˬ laˇ ca pai laˇ k'oˆ ve awˬ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e te leh a yiˇ uiˍ jaˇ heꞈ ve le, chi ve lehˬ super app k'oˆ ve aꞈ le, app ทางรัฐ htaꞈ pawˇ daꞈ leh yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. App เป๋าตัง maˇ yehˇ ceˇ le, super app super รัฐ k'oˆ ve ceˇ le, chi ve aꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Wow, teˇ tawꞈ hpawˇ 140 awˬ bon jaˇ mehˍ le, 140 g'aˇ le, oˇ hk'e te yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, chi teˇ hkui app chi teˇ maˬ yehˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ maˇ te peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo le application teˇ hpaˍ download ve law k'o, website teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˇ download mehˍ le. Nawˬ hui te g'a ve lehˬ โทรศัพท์มือถือ Play Store le, Play Store awˬ hk'aw lo g'a ca download ve mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o, aˬ teˇ hkui shu heˍ lehꞈ heˍ caˇ ve link website teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ ve law k'o, le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui maˇ download g'a heꞈ naˉ le awˬ lawn k'o, app chi te maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, aˬ teˇ hkui tawˆ la law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o lawˬ naˍ heꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve naˉ chi lehˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. G'a tuˬ yoˬ ceˇ awˬ lawn k'o, คณะรัฐมนตรี jeˬ cheˆ leh maˇ tiꞈ cawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ dawˇ nyi le aˬ ma vuiˬ tuˬ ve le. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ naˉ le, shaˍ htu naˍ maˇ ngaˇ vuiˬ g'a dawˇ ve naˉ, sha pehˍ le a loˬ le iˉ kaˆ hehˉ tuˬ ve oˉ k'oˍ chi g'uiˬ le yehˬ k'a hk'aw ve mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ g'a dawˇ a ve naˉ le laiˉ yaꞈ. A loˬ ngaˬ teˇ yehˬ law k'o hkawꞈ g'aˇ cawˬ k'o hkawꞈ moˍ baꞈ hpfuhˇ le mawˇ pa g'a ve a loˬ ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ piˇ mehˍ laˇ. Ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ, nawˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve chaw mawˇ hpu teˇ g'aˇ ve 30,000 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi meh hk'aˬ kaꞈ g'a ca te ve le. Le hpaw maw caw k'oˆ ve meh hk'aˬ kaꞈ cawˬ ve le. Le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ-oˬ le k'oˆ leh, aˉ loˇ na loꞈ la ve teˇ nyi teˇ nyi le โทรศัพท์ haꞈ leh chi ve awˬ lawn teˇ g'aˇ htoꞈ chehˇ ve mehˍ le. Maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw na laˇ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Maˇ shiˍ law k'o g'a na ve naˉ le chaw yaˇ-oˬ. Na g'a puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hiˇ yuˬ g'a puiˉ ve puiˉ ve hpehꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o, Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw maˇ na g'a le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ geh awˬ na loꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o na mehˍ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ shaˍ le. Chaw mawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve yehˬ k'a htaꞈ ga piˇ ve ceˇ le. Chi ve dawˇ law-a ve lehˬ, awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ maˇ g'a chiˇ baˬ leh, chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law-a ve ceˇ. Hk'e te leh chi ve lehˬ le, cawˬ hk'awꞈ งบประมาณ le cawˬ hk'awꞈ paˉ-oˬ ve aꞈ, piˇ ve chaw 1000 yehˬ k'a hpaˆ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le ca ลงทะเบียน la leh teˇ g'aˇ le le g'a ve maˇ heˆ le. Mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a chaꞈ nyi leh, g'a kuiˬ g'a cawˇ loˍ ve chaw, haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a chaw mawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ ceh le piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve law k'o, 30000 baꞈ hk'a gaˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ loˍ jaˇ ve law k'o, 2000 awˬ hk'aw lo ceh piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi tuˬ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o le, a shu a shu g'a hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, chaw mawˇ hu-a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, เอกสาร teˇ hpaˍ maˇ maˇ g'a yehˇ le k'o, บัตรประชาชน ceˇ, yehˬ naˍ baꞈ ceˇ, neˉ hui le, neˉ hui tawˇ pa te k'o, awˬ yanˇ naˉ awˬ pa awˬ e hu-a ve hk'e cawˬ ve law k'o, awˬ yanˇ ve kaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ehˆ le. K'e dawˇ k'o le, awˬ cuˇ awˬ lawn ca te keu dawˇ k'o, aˬ meh teˇ hkui laꞈ htaˇ chi oˇ teˇ maˬ maˇ lawꞈ k'oˆ laˇ k'o shu sha le. Hk'a dehꞈ yuˬ k'ehˆ le, teˇ pawˆ tiˉ le hk'a dehꞈ yuˬ k'ehˆ. Haˉ le, teˇ hkui sheˍ le maˇ gaˬ heꞈ chi teˇ hk'aˇ le. Chi teˇ hk'aˇ maˇ gaˬ heꞈ le. Hk'e k'o laꞈ htaˇ เอกสาร teˇ hpaˍ chi hk'e g'a yehˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ heˍ leh hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a ca caˉ daꞈ-e ve le ceˇ le. พมจ. k'oˆ ve meh hk'aˬ kaꞈ cawˬ ve le le. พมจ. k'oˆ ve chaw le, สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ meh zuhˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw พมจ. ceh kuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o พมจ. le awˬ meh zuhˬ jaˇ chi suh suh yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ laˬ ve chi maˇ oˬ ve hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ shaˉ naˉ teh-a ve le k'oˆ k'o le, teˇ จังหวัด le le ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo teh-a ve yoˬ. Ceˇ maiˍ law k'o toˉ k'o le ngaˬ kaꞈ shaˍ le ศาลากลางจังหวัด Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ teˇ htehꞈ chehˇ-a ve yoˬ le พมจ. le. Yaꞈ hk'aˇ Ceˇ haiˇ law k'o kaꞈ ศาลากลางจังหวัด Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a tuˬ yoˬ. แม่ฮ่องสอน law k'o kaꞈ le ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ-a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ศาลากลางจังหวัด chi awˬ หน่วยงาน laiˉ หน่วยงาน cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ma, จังหวัด awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ cawˇ kaꞈ hpoˆ chehˇ-a ve le maˇ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, cawˇ kaꞈ ca caˉ daꞈ leh ca na nyi le. Hk'e k'o le hk'aˬ htaˆ taˍ ve le. A lo chi ve awˬ lawn kaꞈ hk'a cawˇ-e yoˬ le. Chi teˇ hkui taˍ-oˬ ve ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 15 nyi 5 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui taˍ-oˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ca caˉ daꞈ-e hpehꞈ-oˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o taˍ piˇ laˇ tuˬ ve chaw 5 ha pa htaˇ taˍ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ-a ve law le. 5 ha pa htaˇ taˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve chi le, chi teˇ hkui taˍ-oˬ ve ceˇ, 15 nyi 5 ha pa hk'a gaˬ le awˬ yanˇ tehꞈ-a ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ g'a hu piˇ chehˇ leh le, nawˬ hui kaꞈ kanˉ te caˇ ve awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ maˇ g'a maˇ hu maˇ g'a le tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon law mehˍ le. G'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ leh chaw mawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o, shu maˇ piˇ lawˬ le. Shu hk'a dehꞈ chaꞈ nyi heꞈ ve law mehˍ. Nga nga g'a tuˬ ve toˉ k'o maˇ heˆ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui leh shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve hk'aˇ suh geh ve law k'o, g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ le. G'a hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, 2000 baꞈ taˍ leh 3000 baꞈ ve aꞈ ceˇ le. Hk'e k'o ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ-e mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ-e mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ tiˉ tawꞈ pawˆ 150 g'aˇ hpaˆ taˆ la laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh Laˇ hu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ 741 g'aˇ chehˇ-a law mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ 1800 g'aˇ hpaˆ le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ na g'a ve cawˬ heꞈ le naˍ le, maˇ na g'a ve cawˬ ve law k'o hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด k'oˆ ve le. Yawˇ ve awˬ meh chi sehˉ kuˬ law k'o พมจ. le. A shu yawˇ จังหวัด yawˇ g'a k'ai ve mehˍ. Ceˇ haˉ awˬ chehˇ-a leh ceˇ maˬ awˬ ca te la maˇ hpehꞈ le, nawˬ chehˇ-a ve yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh mehˍ le. Hk'e k'o, piˇ tuˬ ve lehˬ 1107 yehˬ k'a ceh tiˉ ceˇ. cawˬ hk'awꞈ paˆ ve งบประมาณ awˬ hk'aw lo piˇ tuˬ ve naˉ, 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo piˇ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hk'awꞈ paˆ awˬ lawn k'o chaꞈ kehˉ k'awꞈ teh maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi a nyi leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ ve g'awˇ ve chaw mawˇ a maˇ chiˇ baˬ ve le, haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ chaw mawˇ a maˇ chiˇ baˬ leh chaw mawˇ a hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve le. ครอบครัวอุปถัมภ์ k'oˆ ve naˉ le, chaw mawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve yehˬ k'a le, chaw mawˇ aꞈ piˇ ve maˇ heˆ, chaw mawˇ aꞈ nyi haꞈ shaˉ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ aꞈ piˇ ve ceˇ le. Na g'a le, na g'a tuˬ yoˬ ehˉ mehˍ le. Maˇ na g'a k'o na laˇ hpehꞈ awˬ le, ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'a suhˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o nawˬ hui te laˬ kaꞈ ngaˬ haꞈ laˇ maˇ g'a ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ ca caweh ve le, tawˇ paoˉ chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, awˬ hkawˇ aˉ keu chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ le, chaw g'aꞈ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve hk'e htaˇ caweh law k'o, maˇ haꞈ laˇ g'a ve naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ te laˬ hk'e jaˇ, ngaˬ kanˉ g'a htaˇ tiˉ te laˬ laˇ ve k'oˆ ma. Aˬ moˍ ngaˬ kanˉ gu e k'o ngaˬ kanˉ gu tuˬ maˇ cawˬ le, hk'e k'o ngaˬ maˇ haꞈ laˇ le. Teˇ hpaˍ k'o ngaˬ k'oˆ piˇ ve kanˉ g'a chehˇ ve k'oˆ piˇ-oˬ kaꞈ, maˇ jehˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ kaꞈ g'a yuˬ baˬ ve awˬ lawn k'o, kanˉ g'a chehˇ ve teˇ yaꞈ taˍ nyuꞈ kaꞈ hpehꞈ la ve, muiˉ kaꞈ muiˉ la ve, kanˉ g'a htaˇ โทรศัพท์ te k'o le muiˉ la ve mehˍ. Hk'e k'o na g'a laˇ mehˍ le. Ngaˬ awˬ yanˇ g'a ve hk'a suhˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le, na loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, awˬ lawn k'o maˇ loꞈ k'o maˇ na taˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na g'a-oˬ mehˍ le, maˇ beuꞈ le, diˇ la taˇ dawˇ le, maˇ diˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ diˇ piˇ ve aˬ ma le k'oˆ k'o le, awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ ve k'oˆ ma. Nawˬ meh daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ hpawˇ cawˬ laˇ ceˇ le, aˬ ma te chehˇ ve le ceˇ. Chi hk'e law k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ a ciˉ taˇ te-a laˇ le. Teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ te laˬ ve k'oˆ ma, chi teˇ moˍ law k'o le, awˬ hpawˇ cawˬ laˇ ceˇ, nawˬ hk'aˬ chehˇ ve le ceˇ le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ naꞈ uˉ te daꞈ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh a ciˉ taˇ te-a laˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ lawꞈ le, ngaˬ kaꞈ kanˉ kaꞈ g'a te caˇ chehˇ, yehˬ k'a kaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ le. Hk'e k'o, haꞈ laˇ maˇ g'a le, naꞈ uˉ chi hk'e te daꞈ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, maˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw, bawˆ baˬ piˇ-oˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o maˇ na g'a. Ngaˬ yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ mehˍ le, hk'a dehꞈ hto laˇ haˍ le. Teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ yehˬ k'a cawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui te laˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, a lo, teˇ hpaˍ k'o diˇ kaꞈ diˇ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, bawˆ kaꞈ bawˆ baˬ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o yaˇ shuˉ jaˇ le, aˬ ma te le k'o kanˉ te caˇ chehˇ ve le. Chi hk'e haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'oˆ lo naˉ, ngaˬ yehˬ k'a cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ le chi hk'e nawˬ hui a chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve naꞈ uˉ te k'o haˉ chaw haˉ paˆ te ve hpehꞈ-oˬ ve naˉ, teˇ hkui ngaˬ yehˬ k'a kaꞈ pa haˉ cawˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, na g'a laˇ tuˬ naˉ le, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ maˇ oˬ ve Facebook paˇ-oˬ, Messenger paˇ-oˬ teˇ te laˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ block baˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ le. Awˬ lawn k'o, chi hk'e naꞈ uˉ te ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, a ciˉ hto laˇ. Yaˇ miˇ haˉ kaꞈ maˇ heˆ le, awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ ha htawnˍ tuˬ chi daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw nyi-a k'o daꞈ jaˇ ve te mawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ shehˍ ma awˬ tehˬ tehˬ mawˬ k'o chiˇ ehˍ k'ai paˇ le. Hk'e k'o, na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, hto laˇ ve le, aˬ meuˍ teˇ hpaˍ law k'o caˆ muiˬ jaˇ k'oˆ leh suhˆ baˬ laˇ ve kaꞈ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ lawn cawˬ ve ceh tiˉ naꞈ uˉ te daꞈ le. Chi hk'e ve hpawˇ awˬ lawn k'o naꞈ uˉ maˇ te gaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve le. Awˬ yanˇ maˇ g'a shuˇ tuˬ naˉ, nawˬ hui kaꞈ awˬ yanˇ maˇ g'a shuˇ tuˬ le, ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ g'a shuˇ tuˬ naˉ, hto laˇ ve le. Yehˬ k'a cawˬ ve htaꞈ pa taw chi hk'e te yaˇ maˇ heˆ-oˬ naˉ le. Chi hk'e teˇ te law k'o yehˬ k'a hk'aw kaꞈ pa haˉ cawˬ la ve mehˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ diˇ la ve mehˍ le. Le, oˇ hk'e le. Hk'e k'o chi kaꞈ na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ hto laˇ ve. Hk'e te leh teˇ yaꞈ cawˬ heˍ law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ na g'a ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ le. Maˇ na g'a heˍ law mehˍ a lo, ngaˬ kaꞈ uˉ k'oˍ kaꞈ naˬ jaˇ, nawˬ hui a hto laˇ k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ uˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ pawˆ naˬ k'oˆ ma le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, peuˬ laˇ htaˇ 2566 htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน awˉ lawˉ teˇ pawˆ g'a ve teˇ moˍ naˉ le, teˇ hpaˍ law k'o oˇ htaˇ g'a ve yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te maˇ g'a kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ na yaꞈ ve awˬ peuˬ laˇ htaˇ g'a jaw ve awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ g'a ve kaꞈ shu k'awꞈ hpu k'awꞈ piˇ laˇ ceˇ, teˇ pawˆ haˉ k'awꞈ ลงทะเบียน haˉ k'awꞈ ยืนยัน la ceˇ k'oˆ leh chi hk'e te na g'a ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh g'a chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve mehˍ le chaw le. Hk'e te leh nawˬ hui leh awˬ ยืนยันตัวตน พร้อมเพย์ cawˬ ve law k'o, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le. 23 nyi, 24 nyi 5 ha pa htaˇ law k'o, nawˬ hui leh awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการ awˬ peˍ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ k'aˉ ve law k'o, nawˬ hui le พร้อมเพย์ caˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ chi teˇ moˍ naˉ. Nyiˇ moˍ cawˬ ve mehˍ hk'a dehꞈ na heˆ le. โครงการ awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ kaꞈ baꞈ hk'o co g'a leh chi teˇ hkui kaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'a ve naˉ. Hk'e te leh 100 pa le le kaꞈ mawˇ htoꞈ caˇ chehˇ-oˬ ve, hk'e te leh le 100 pa ve teˇ lawˬ e peuˬ laˇ htaˇ shu ga laˇ ve kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a ve พร้อมเพย์ caˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le. ยืนยันตัวตน poˬ, พร้อมเพย์ caˇ tehꞈ poˬ law k'o teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Law-a leh hpu baꞈ loꞈ la ve k'aˉ ve cawˬ law k'o loꞈ la ve htaꞈ law haꞈ yuˬ-a ve ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ ธนาคาร พร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi awˉ lawˉ teˇ moˍ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ le, nyiˇ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve chi, peuˬ laˇ htaˇ โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo g'a leh awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ caˇ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ ca yehˇ jaw heꞈ, ยืนยันตัวตน kaꞈ maˇ ca te le, พร้อมเพย์ kaꞈ maˇ ca caˇ heꞈ ve chi teˇ moˍ law k'o, haˆ ca ยืนยันตัวตน leh พร้อมเพย์ haˆ ca caˇ-e k'oˆ ve chi teˇ moˍ-a mehˍ le. A nyi hk'awꞈ oˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ g'aˇ leh awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ caˇ g'a leh awˬ suhˉ hpawˇ maˇ k'awꞈ yehˇ ve teˇ moˍ-a k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, haˆ ca ยืนยันตัวตน laˇ ceˇ, พร้อมเพย์ haˆ ca caˇ laˇ ceˇ le. Chi hk'awꞈ chi teˇ hkui g'a chehˇ-a ve teˇ moˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ ca yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve mehˍ le oˇ ve awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ htaˇ g'aˇ leh awˬ suhˉ hpawˇ maˇ g'a ve law k'o maˇ g'a-oˬ naˉ, te maˇ laˬ-oˬ le. Ca hkeh suh ve naˉ le. Peuˬ laˇ htaˇ g'a leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ shu k'awꞈ ลงทะเบียน htaˇ nawˬ hui maˇ ca ลงทะเบียน law k'o maˇ g'a-oˬ ve naˉ le. Chi ve k'o chi ve teˇ kaˬ le. Hk'a dehꞈ na g'a le, aˬ teˇ hkui ธนาคาร awˬ k'ai leh maˇ te g'a k'oˆ leh ngaˬ ca k'awꞈ diˇ la k'o maˇ cawˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ na heꞈ mehˍ, maˇ na g'a k'o na laˇ hpehꞈ-aw le. Teˇ hpaˍ law k'o peuˬ laˇ htaˇ g'a ve htaꞈ pa taw awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai, oˇ ve maˇ heˆ mehˍ, maˇ heˆ mehˍ le. Hk'a dehꞈ na g'a laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la maˇ ve sa taˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ le, maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ g'a k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le, na nyi laˇ ve kaꞈ awˬ lawn k'o nawˬ hui a yiˇ te ve htaꞈ pa taw na nyi laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e yonˍ ve yoˬ le. Maˇ na g'a k'o g'a na ve naˉ, teˇ hkui k'e k'o awˬ yanˇ shu le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ, mvuhˇ hk'aw yaꞈ la kaꞈ kaˇ g'a maˇ oˇ tcuhˇ yaꞈ la kaˇ maˇ cawˬ le, k'e k'ai laˬ laˬ ve haˍ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw maˇ k'e heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ na nyi leh k'e le teˇ yanˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ na cehˬ g'a htaˇ ca te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ a lo tawˇ kaꞈ yaw maˇ hk'aw hk'aw kaꞈ naˍ paˇ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ suhˆ chawˇ caˍ peꞈ laˇ ve ceˇ hpaꞈ vaˇ hk'aˬ ve chaw naˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a, ห้วยป่าห้อม le, suhˆ chawˇ caˍ laˇ hpaꞈ vaˇ piˇ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ caˇ tehꞈ maˇ g'a caˇ heꞈ caˇ maˇ taˇ leh le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ chaw g'aˇ uˉ hpu tehꞈ ve maˇ g'a caˇ heꞈ caˇ yaˇ maˇ lawꞈ leh le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ห้วยป่าห้อม hpawˇ hpaꞈ vaˇ caˍ hpeuˆ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ kaꞈ yaw feu laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ tawꞈ paˇ-oˬ mehˍ, 150 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la law k'o yaꞈ puiˉ haˉ laꞈ shawnˍ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve ของขวัญ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aw mehˉ g'a shaˍ le, chi teˇ hkui hk'aw mehˉ g'a shaˍ YouTube paˇ awˬ suhˍ haˉ suhˍ chi teˇ g'aˇ law mehˍ. Vaˇ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ taˆ la maˇ jaˇ. 100 g'aˇ gaˬ e la yoˬ law mehˍ. กดติดตาม kaꞈ la nawˉ peuˬ ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga taˆ la le. Haˉ Laˇ hu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ naˉ yoˬ. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Oˬ, daꞈ jaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Hk'aˬ le awˬ te kaꞈ k'oˆ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ nyi ma suhˍ taˆ la awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ tawꞈ paˇ-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ 370 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Laˇ hu Voice Thailand hpawˇ taˆ la ve le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ k'oˆ leh, ประวันวิทย์ k'oˆ leh le, สวัสดีครับคุณดีเจ ceˇ, ขอบคุณสำหรับข่าวสาร ขอพระเจ้าอวยพร ceˇ, ขอพระเจ้าอวยพรผู้ฟังทุกท่านค่ะ Na laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Aˉ htuꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, maˇ liˆ dawˇ dawˇ biˇ viˆ vivo aˉ htuꞈ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. ใช่ไหม มีอะไรบ้าง ceˇ vivo k'oˆ leh น้องนิด le. Yoˬ ceˇ, ใช่แล้ว ขึ้นหมดแล้ว ceˇ, ngaˬ k'oˆ a ve cawˇ ceˇ mawˇ hpfuhˇ taˆ poˬ ceˇ yoˬ le. ตอน 5 โมงเย็น ceˇ ห้วยขี้เหล็กใหม่ บ้านห้วยขี้เหล็กใหม่ ลมพัดฟ้าร้องดังมากเลย แต่สุดท้ายก็ฝนไม่ตก ceˇ. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ mvuhˇ haw lonˉ te a leh mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ ceˇ ห้วยขี้เหล็กใหม่ hpawˇ le. Chehˇ sha chehˇ awˬ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chehˇ sha chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ kaꞈ Caˬ haˉ aˉ yiˍ kaꞈ le, Saˍraˆ kaꞈ le, มนนัชชา นามี นาแต๊ ดอคำ le. สวัสดีค่ะ ไม่ได้ฟังหลายคืนแล้วค่ะ คุณแม่บอกค่ะ ceˇ น้องไซตาไต น้องอริสา ผาหมี hpawˇ chehˇ ve a hkaˍ yaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˬ heh kaꞈ awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh chaw paˆ k'awꞈ nyi a shaˍ le, haiˬ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ Yaꞈ puiˉ haˉ muiˬ keu suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, 35 suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ nyi ma teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Na chehˇ ve mehˍ ceˇ. OK, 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 OK naˇ hkaˇ k'o la. G'a miˇ a leh nawˬ hui liꞈ hkawˇ chi. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ yaˇ miˇ haˉ ehˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ le, OK naˇ hkaˇ tawˆ la htaˇ liꞈ hkawˇ naˉ. Le สวัสดีค่ะ ceˇ nyi ma shehˍ leh kaꞈ toˇ awˬ ha teˇ piˇ a laˇ mawˬ k'oˆ ma. A pa caˬ lonˉ le, a pa caˬ lonˉ ve leh a mehꞈ na htiˇ le San Francisco hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ, hk'a shuˍ eˬ yoˬ mehˍ. A pa mehˍ oˬ le hk'a shuˍ eˬ yoˬ mehˍ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ yaˇ miˇ geh awˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le hto feu laˇ ve. Suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hto yaꞈ puiˉ aˉ chi tawˇ maˇ jaˇ oˬ leh neˬ 15 naˍ htiˇ k'ai awˬ lawn le hk'aw miˉ g'aw maˇ peuˬ heˍ ve htaꞈ pa taw, laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ tiˉ tawꞈ paˇ awˬ na k'ai awˬ leh mehˍ. น่ารักมากเลย สวยด้วยค่ะ ceˇ. ขอบคุณค่ะ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ kaꞈ daꞈ leh haꞈ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. เบอร์โทรศัพท์laˇ oˬ le 091 le. Ngaˬ mawˇ kaꞈ maˇ g'a hawˇ heˍ law mehˍ, maˇ caˇ tuˬ leh le mvuhˇ maˇ hawˇ k'o. Hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ le, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. เบอร์โทรศัพท์ chaw hawˉ nyi le, a ciˉ paˍ moꞈ a laˇ ha le เบอร์โทร a. เบอร์โทรศัพท์ chaw hawˉ nyi le ngaˬ paˍ moꞈ teh laˇ oˬ ve mehˍ le เบอร์โทร htaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ le, maˉ kaꞈ luˇ miˬ te jaˇ leh cawꞈ naˬ laꞈ tcuhˉ naˬ ve hkui g'awˇ naˬ ve hkui tcuhˉ k'o naˬ ve le, bawˆ sehˉ tuˬ le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ mehˍ le. Nyiˇ kawˇ saˍ ve law k'o le, oˬ laˇ k'o ส่งฟรี le, ส่ง hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ kaꞈ ส่งฟรี te laˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ naˬ ve chaw law k'o loˍ jaˇ dawˇ leh naˉ le. Hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ le, cawꞈ naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le hkeh jaˇ le. Ngaˬ hui maˉ kaꞈ luˇ miˬ te jaˇ leh cawꞈ naˬ ve law k'o chi ve saˍ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi teˇ ceuˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ kaˇ bvuhˆ ve le chaw teˇ hpaˍ law k'o, ยาดมสมุนไพร le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ a lo chi teˇ ceuˬ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, migraine a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ suh la yoˬ k'oˆ ma le. Migraine taˆ ve haw jaˇ laˇ k'o taˆ ve mehˍ. Ngaˬ kaꞈ taˆ laˇ ve le, yaꞈ shawˉ kaꞈ suh la yoˬ le. Pu htoˇ hpiꞈ kaꞈ hpiꞈ laˇ ve migraine taˆ laˇ ve naˉ le. Hk'e te leh chi hpehˇ yawˇ yuˬ leh g'awˬ hawˉ leh chaw k'awꞈ mehˉ k'aw laˇ, k'awꞈ mehˉ k'aw k'oˆ laˇ chaw le k'awꞈ tcuhˉ peuˬ. Choˬ kaꞈ g'awˬ sehˉ leh yeꞈ leh teˇ hkui boˆ piˇ a leh le k'awꞈ hkehˇ la lawˬ le. A hkeh a mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ yehˇ a nyi leh ngaˬ awˬ pon hkehˇ a mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ yehˇ a nyi le. Uˉ k'oˍ naˬ ve migraine naˬ ve chi tuꞈ hkanˍ jaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh zuhꞈ lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ma, hpaˍ la suh dawˬ aˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ hiˆ hiˆ na na maˇ k'ai mehˍ le. Le migraine chi le hiˆ hiˆ na na maˇ k'ai mehˍ uˉ k'oˍ naˬ ve. Migraine chi le uˉ hpfuhˍ g'awˬ kaꞈ g'awˬ peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ naˬ ve le. A lo tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Hk'e k'o nyi ma suhˍ kaꞈ viˉ e k'ai leh hpiꞈ kaꞈ hpiꞈ ve mehˍ uˉ k'oˍ naˬ jaˇ laˇ k'o migraine chi tuꞈ hkanˍ jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, migraine naˬ ve chaw teˇ hpaˍ le suh la yoˬ, le suh la yoˬ. G'a jehˇ maˇ lawꞈ zuhꞈ maˇ bvuhˆ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ awˬ piˍ nuˬ jaˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Migraine a naˬ chi leh le dawˇ maˇ jaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Migraine a naˬ chi haꞈ shaˉ leh maˇ na e cheˆ puiˉ ve a naˬ teˇ a naˬ law mehˍ le. Neˇ hui lehˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ maˇ caˇ maˇ dawˬ le awˬ mui kaꞈ naˬ ve mehˍ. Maˇ caˇ maˇ dawˬ awˬ g'aˇ maˇ caw le. Chi hk'e kaꞈ naˬ ve awˬ to chuˇ jaˇ kaꞈ le. Chaw k'awꞈ mehˉ k'aw le awˬ suhˍ taˆ laˇ ve hk'e le k'ai k'o hk'aiˍ ma le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te caˇ k'o hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Ca puiˉ k'o chehˇ sha puiˉ ve naˉ, ca poˬ ca leuˉ law k'o venˇbaˆ ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh mawˬ daꞈ a yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ.